Tumon charting ke jaba jog hemrit kana hokduna dimak long an karbi anglong autonomous council MEC pobitro Rongpi kahumrida. Therepo ni phain gora phor ni por phai simalom numbering ko ra phoni le constituency arlo panjan lapen mera biti ahavar along tumon charting ke japen ajok penang ana hemarit kana hokdun dulo labangso birta karbi anglong autonomous council MEC pobitro Rongpi arjulong si therepo ni phain gora thok arnia dimak long an pale damlo MEC pen ke than pon ateng ke hemrit kaheno aphai sarvi pen ke long ka do kawe don pharo ke thomra don troksir kebra troksiana hem kaheno aphai long pon lo hem kaheno duna tuma phan fully damage ahemat tuma phan rupees 1,30,000 ana tangka pipon po lapen partially damage ahemat tuma phan rupees suri plimate 4,000 kerap pipon po lapen la so ateng kisung ke phoara ta tuma phan prabjin pen kerap ti pipon ji aphan si side deng pon bom lopusi MEC pobitro Rongpi pen than pon nilipen Philippiso report Tiken News Pasipini tumi setami nili tum labang so birta ke long ben disaster management lapen civil STU lapen DC alang tum han pachini lo lapen alang tum setami tong sikot pen ke survey ji phan alang tum staff tum hanang toilo disaster management pen nang toilo lapen mondol ero tum setami staff tum nang dun lo lapen pinya na bangkalang tum survey tank lo tangte 397 houses abang ke damage lo dan la so tank pen alang tum katu kawe a report survey a report alang litum han alang tum si ponsi civil SD office alang tum submit lo dan la so tank pen si first relief extend a relief abang pini ang bong ba pinapadap ang bong labang so relief nang lepo da pen as per disaster management ateng alang tum han hem hiru tum han fully damaged tum lapen partially damaged alang tum category hani do si fully damaged tum ke 1,30,000 alang tum long po lapen partially damaged abang ke lake per house lake 4,000 ang tum long po thigla sondha da kedam tang aningkan se tamila so area long aningkan bang ta dower tomon kithi la so polo putang thedi cyclone aningkan bang ta do si chuning se tamili tum survey et teng pen kadu ko be fully damaged lapen lasan partially damaged tum ana pan setami government pen disaster management pen tum hana kerap pilong lo lapen non setami kadu we report ilitum non humri lo lapen kadu we report ilitum long lo lapen laso teng pen DC lapen civil SD office setami la hai report ilitum submit lo lapen laso teng pen tum hana dokumen hai setami nang ko ji lasila hai dokumen kadu we account number pangrom si lang tum disaster management pen tum la kerap kepajir hansini tum non cingki than bom lo pen prapjin pelang tum han kerap bang tum pilong po na hello